Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, 118 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ 17 hpehꞈ ve yoˬ. 118 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ 17. Ngaˬ g'a suh tuˬ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, g'a teꞈ chehˇ leh G'uiˬsha te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ shu htaꞈ k'aoˍ maˍ piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ g'a suh tuˬ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, g'a teꞈ chehˇ leh G'uiˬsha te taˍ peuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ shu htaꞈ k'aoˍ maˍ piˇ tuˬ yoˬ. Teˇ geh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ taˉ tuˬ leh, k'awꞈ caˉ teꞈ chehˇ k'ai tuˬ, oˇ ve awˬ lawn htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ-a veuˬ. Awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ-a veuˬ. Mehˆ hk'oˆ teˇ co-e mehˆ hk'oˆ hk'a lehˬ nyi peuˬ-a kaꞈ, nyi leh maˇ g'a ve shaiˉ de lonˉ awˬ hk'aw lo chaw nyiˇ g'aˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ lehˬ, paw sha jaˇ ve sha htiˇ lonˉ teˇ g'aˇ ve yaˇ paˍ hpehꞈ leh, teˇ g'aˇ lehˬ haˍ g'awˇ jaˇ ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Paw sha jaˇ ve sha htiˇ lonˉ ve yaˇ paˍ yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Mehˆ hk'oˆ teˇ co-e nyi leh kuiˬ leh kuiˬ maˇ cawˬ ve shehˉ de awˬ hk'aw lo g'a chehˇ kaꞈ, ngaˬ pa awˬ paw sha jaˇ ve pa taw ngaˬ maˇ mawˬ k'o, ngaˬ g'aꞈ ca tuˬ yoˬ. Puiˉ caˉ k'aw caꞈ poˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ leh chaw ca paˍ g'aꞈ ca leh ngaˬ ca g'aꞈ ca la tuˬ yoˬ k'oˆ leh, awˬ pa g'aꞈ ca la ve htaꞈ law-a ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haˍ g'awˇ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ heˆ. Mehˆ hk'oˆ teˇ co-e leh kuiˬ maˇ cawˬ ve kaꞈ nyi leh yawˇ miˬ chaˇ g'aꞈ nyi chehˇ ve, Kaˍlaˍoˆ hkui ha htaꞈ g'aꞈ nyi ve awˬ lawn k'o, shehˉ de awˬ hk'aw yaꞈ k'aw teˇ toˇ ve Kaˍlaˍoˆ hpehꞈ pa taw, hk'e pa taw, teˇ g'aˇ lehˬ law-a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, haˍ g'awˇ ve yaˇ teˇ g'aˇ maˇ heˆ. Nyi leh leh kuiˬ maˇ cawˬ. Kaˍlaˍoˆ ve hkui ha hk'aˇ suh g'aꞈ nyi g'aꞈ nyi g'aꞈ k'ai leh hpaˆ daꞈ-e ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ g'a k'oˆ ve k'o, Kaˍlaˍoˆ ve hkui sheh ha hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai leh, iˉ kaˆ kaꞈ mawˬ ve hk'e le, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, shaiˉ de lonˉ chi ve htaꞈ kaꞈ ponˬ tawˆ-e leh yawˇ a shaꞈ g'a teꞈ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, ngaˬ pa puiˉ caˉ k'aw caꞈ poˍ htaꞈ ca ngaˍ-e laˇ leh, chaw ca paˍ te leh ca htaiˍ hk'awꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh meuˇ-a ve, sha hteˇ lonˉ ve yaˇ paˍ lehˬ, awˬ leh meuˇ oˇ kaˬ lo ceh iˉ kaˆ shiˉ leh gu suh ve yoˬ. Yaꞈ nyi Covid-19 ve naˬ beuˬ chi lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ mehˆ hk'oˆ hk'a leh nyi maˇ mawˬ ve, shehˉ de lonˉ awˬ hk'aw lo shiˍ teh-a laˇ ve hk'e le hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chehˇ ve cawˬ ve kaꞈ dawꞈ daꞈ chehˇ maˇ g'a-oˬ. K'ai ve laˬ ve kaꞈ venˇ teˇ hpaˍ hoˆ tiˍ laˇ-oˬ, k'ai maˇ g'a laˬ maˇ g'a-oˬ. Kanˉ te kuiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hoˆ a laˇ leh kanˉ te kuiˬ maˇ cawˬ ve pa taw, kanˉ maˇ te k'o ngaˬ hui hpu shi teˇ hpaˍ kaꞈ ca maˇ g'a-oˬ, hpu shi haˍ kuiˬ cawˬ la ve, chehˇ a cawˬ sha ve hpawˇ lo kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ ce k'ai leh, naˆ tsuhˇ yehˬ lo kaꞈ haꞈ yuˬ laˇ maˇ g'a, naˆ tsuhˇ yehˬ lo kaꞈ naˆ tsuhˇ gu laˇ maˇ g'a, saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ cawˬ g'a hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ hpaˍ yuˬ law k'o kaꞈ, teˇ chiˉ kaꞈ te k'ai maˇ g'a ve awˬ yanˇ chi, sha hteˇ lonˉ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ ngaˬ hui laꞈ pehˇ pehˇ leh mui-a k'o, G'uiˬsha ga laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ k'o, hk'aˬ hk'e te k'ai tuˬ ve heˆ le. A yeˇ uiˍ ve lehˬ, ngaˬ hui chi ve htaꞈ g'a ponˬ tawˆ-e tuˬ teˇ maˬ leh a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ, MCC k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui shiˍ daꞈ meuˇ daꞈ ve ngaˬ hui ve bon shehˍ hpaˇ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ, leh ngaˬ hui maˇ shiˍ maˇ meuˇ daꞈ ve bon kanˉ te shehˍ hpaˇ laiˉ g'aˇ lehˉ kaꞈ aˬ laˬ hk'e awˬ ha g'aˇ hk'e gaˬ laˇ-oˬ. Covid naˬ beuˬ chi awˬ hk'aw lo ponˬ k'ai maˇ g'a yoˬ. Covid naˬ beuˬ chi awˬ hk'aw ceh g'a suh k'ai taˍ ve, oˇ ve hk'a shuˍ nawˬ kaꞈ maˇ shiˍ, ngaˬ kaꞈ maˇ shiˍ, maˇ hkawˇ k'o luˬ maˍ tiˆ tuˬ maˍ tiˆ, a shu kaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve hk'aw yawˇ hk'aw yawˇ chehˇ leh, yawˇ hk'aw yawˇ suh k'ai ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ ca g'aw leh maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui sha taˇ g'a kaˇ chehˇ ve, mehˆ hpfuhˇ g'a mawˬ chehˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, teˇ nyi pon teˇ nyi kanˉ te caˇ ve g'aˇ ga caˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon yuˬ law k'o, kanˉ maˇ g'a te leh g'aˇ maˇ g'a ga leh caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ-e ve awˬ hk'oˆ, mvuhˇ haw hpfuhˇ-e k'awꞈ hk'aˆ, g'aˇ u hpfuhˇ-e k'awꞈ hk'aˆ k'awꞈ te leh ca dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ leh, teꞈ hpehꞈ tuˬ, a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ceh g'a k'awꞈ hpeˆ dawˇ chehˇ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Naˬ beuˬ chi teˇ ceuˬ lehˬ, chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ teˇ pawˆ teˇ kehˬ nawˇ nawˇ iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ htoꞈ baˬ ve hk'e maˇ suh k'oˆ kaꞈ, awˬ g'aˇ nuˇ ve chaw teˇ hpaˍ, awˬ to hk'aw awˬ g'aˇ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, a naˍ hpaˇ yaˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, maˇ awˬ ve ca ponˬ maˇ g'a leh suh ve teˇ deˇ hpehꞈ chehˇ ve law. Chi pa taw leh ngaˬ hui a naˍ chi ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, Awˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ ve mvuhˇ haw i a laˇ ve pa taw, mvuhˇ haw maˇ g'a g'awˬ, mvuhˇ haw g'awˬ tuˬ ca maˇ g'a-oˬ, mvuhˇ haw bawˆ k'oˍ ca maˇ g'a-oˬ. Chi pa taw suh k'ai ve hk'a biˇ hpehꞈ chehˇ ve, mehˆ shiˍ mawˬ a kaꞈ ga piˇ maˇ g'a, te piˇ maˇ g'a. Yuˇ kaꞈ yuˇ g'a teꞈ tuˬ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ hpeˆ dawˇ chehˇ ve, chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ maˇ ha k'aˉ laˇ-oˬ laˇ, ngaˬ hui htaꞈ maˇ ga laˇ-oˬ tehꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ htaˇ, naˬ beuˬ chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh hpanˍ peu-eˬ tuˬ le. Naˬ beuˬ chi ve awˬ hk'aw lo a shu teˇ hpaˍ lehˬ, naˬ beuˬ chi awˬ hk'aw lo ceh g'a peuˬ g'a taˉ tuˬ leh, a shu teˇ hpaˍ lehˬ chi ve k'awꞈ ponˬ chiˇ veu laˇ leh huˉ yeˬ chehˇ tuˬ le. Awˬ lawn k'o, kaˍ kawehˬ mvuhˇ tawˍ laˇ ve fanˬ laˇ ve kaꞈ maˇ cawˬ maˇ daꞈ. Yuˬ tiˍ ve kaꞈ, chaw naˬ chaw gawˬ teˇ hpaˍ hk'awꞈ tawˆ la ve k'oˆ leh yuˬ tiˍ ve kaꞈ awˬ g'aˇ nuˇ ve, teˇ ve teˇ ve maˇ g'a hpanˍ tuˬ tawˍ ve tsuhˇ ve teˇ hpaˍ haꞈ shaˉ ve kaꞈ awˬ g'aˇ nuˇ ve, gu na-e piˇ ve kaꞈ awˬ g'aˇ nuˇ ve, teꞈ chiˉ kaꞈ biˇ lawꞈ ve maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pon nyi hk'aˇ suh kuiˬ hk'aˬ ca tuˬ le. Hk'aˬ hk'e te leh a naˬ chi, hk'aˬ hk'e te leh naˬ beuˬ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a ponˬ k'ai tuˬ le. Ca dawˇ maˇ tawˆ ve htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ g'a ve lehˬ, G'uiˬsha ceh tiˉ yoˬ. Gu na-e laˇ tuˬ ve naˆ tsuhˇ maˇ cawˬ kaꞈ, G'uiˬsha aꞈ poꞈ k'o ngaˬ hui chi teˇ yanˇ lehˬ, g'aˇ peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ taw shehˆ taw pehˬ leh, teˇ pawˆ a shu yawˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh, awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ-a. Awˬ lawn peuˬ ve teˇ taw lehˬ, ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ aˉ taˉ ve, a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, a naˬ chi ve awˬ hk'aw lo, naˬ beuˬ chi ve awˬ hk'aw lo teˇ hpaˍ hpaˍ suh k'ai-oˬ naˉ, suh-oˬ, suh ve ceh tiˉ k'oˆ a yoˬ le. G'uiˬsha k'oˆ hk'aw ve k'oˆ a k'o, suh-oˬ, maˇ ponˬ g'a-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chi teˇ hkui g'a ponˬ chehˇ ve chi, chehˇ sha puiˉ leh laˇ, maˇ naˬ ve pa taw laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ naˬ beuˬ chi ve awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ chehˇ leh, a shaꞈ g'a teꞈ hpehꞈ chehˇ a ve. Chi pa taw chi ve awˬ pon ngaˬ hui G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha leh ngaˬ hui htaꞈ maˇ ponˬ laˇ ve hk'e k'o, hk'aˬ ma hpeˆ dawˆ kaꞈ hpeˆ dawˆ, hk'aˬ ma coˇ caˇ kaꞈ coˇ caˇ, ngaˬ hui a shaꞈ k'awꞈ caˉ leh teꞈ k'ai g'a tuˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ leh ga laˇ ve k'o, ngaˬ hui chi htaꞈ g'a ponˬ hpehꞈ ve awˬ lawn, 91 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh leh awˬ taw ehˉ 5 leh 7 awˬ hk'aw lo, mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ dawˇ haˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, mvuhˇ lawꞈ k'aw htaˇ canˇ paˍ te luˬ laˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, naˆ hoꞈ kuiˬ lo gaˬ la puiˉ ve naˬ beuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, mvuhˇ lawꞈ k'aw htaˇ tiˇ pehˍ laˇ puiˉ ve haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, nawˬ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Nawˬ paˇ lo chaw 1000 g'aˇ paˍ suh leh, chaw 10000 g'aˇ nawˬ htaꞈ caw hoˆ taˍ ve htawˇ, nawˬ teꞈ chiˉ hpehꞈ tuˬ ve maˇ heˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ cawˬ. Nyi ma uiˍ tuˬ ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ law k'o, kawˆ tuˬ ve, dawˇ haˍ tuˬ ve naˬ beuˬ chi teˇ hpaˍ ponˬ k'ai g'a ve yoˬ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve chaw k'o, oˇ hk'e k'o, maˇ ponˬ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ k'o G'uiˬsha maˇ haꞈ shaˉ leh laˇ k'oˆ maˇ heˆ naˉ. Maˇ ponˬ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ k'o G'uiˬsha yawˇ tiˍ a ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ ve pa taw, yawˇ kuˬ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ tiˍ a ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ ve k'o, hk'aˬ hk'e ve shoꞈ shaꞈ ve hk'aˬ hk'e ve naˬ beuˬ ngaˬ hui geh lo gaˬ la kaꞈ ngaˬ hui awˬ g'a ponˬ k'ai ve yoˬ. Chi hk'e te ponˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na tuˬ loˍ a lawˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 6, 7, 8 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o, miˬguiˬ teˇ maˬ hk'a peu-eˬ chaw yaˇ vaˇ yaˇ htaꞈ tanˬ leh, suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ htaꞈ tanˬ leh, to nuˇ to shaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha mvuhˇ yeˬ g'uiˬ htaꞈ cuˇ leh tsuhˇ baˬ ve te ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a peu-eˬ suh poˬ kaꞈ maˇ g'a suh-a leh k'awˇ aˉ taˍ ve, a shaꞈ g'a teꞈ aˉ taˍ ve chaw hiˉ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Noˉaꞈ awˬ hpawˇ miˇ ma leh yawˇ ve yaˇ shehˆ g'aˇ, awˬ hkuiˉ ma shehˆ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw chi ve hiˉ g'aˇ g'a ponˬ ve k'oˆ ve chi awˬ htoꞈ ma pa taw le. Yawˇ hui hpeˆ dawˇ ve pa taw laˇ? Maˇ heˆ. G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na leh, G'uiˬsha k'oˆ piˇ a ve htaꞈ yawˇ hui g'aꞈ te ve pa taw, g'a ponˬ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ htaꞈ hk'a hk'aw teˇ hpaˍ tanˬ leh, 150 nyi hk'a gaˬ iˉ kaˆ htoꞈ baˬ ve, iˉ kaˆ k'awꞈ ce ve awˬ yanˇ k'awꞈ shawˍ k'o, 377 nyi hk'a gaˬ, chi moꞈ moꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shu teˇ g'aˇ a shaꞈ ca teꞈ g'a tuˬ le. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ a shaꞈ teꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ Noˉaꞈ leh yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ a shaꞈ teꞈ tcuh piˇ ve chi awˬ, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na ve, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na leh hk'awꞈ ca chehˇ a le. Haw loꞈ k'oˍ lonˉ awˬ hk'aw lo taꞈ iˉ chehˇ ve, haw loꞈ k'oˍ lonˉ hk'aw lo chehˇ ve pa taw, mvuhˇ yeˬ laˬ kaꞈ yawˇ maˇ dawˇ haˍ. Awˬ baˬ lo kuˬ hk'anˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ yawˇ awˬ pon teꞈ chiˉ kaꞈ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Teˇ naꞈ kaꞈ gu faˍ ve pa taw, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'a peu-eˬ oˇ kaˬ lo hk'a ceˬ cawˬ a leh, awˬ nyi awˬ haˉ chi maw maw g'a ponˬ k'ai ve chi aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na leh, G'uiˬsha chehˇ tcuh kuiˬ lo taꞈ iˉ gawˬ lehˬ chehˇ ve pa taw g'a ponˬ k'ai taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ naˍ beuˬ chi ve awˬ hk'aw lo ponˬ gaˇ k'o, Noˉaꞈ hk'e le, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na leh taꞈ iˉ chehˇ k'oˆ ve k'o, ngaˬ hui taꞈ iˉ g'a chehˇ tuˬ yoˬ. To to laˬ laˬ yiˍ yiˍ laˬ laˬ chaw k'ai oˇ k'ai chaw pawˆ oˇ pawˆ te k'o lehˬ, ngaˬ hui ca ponˬ k'ai g'a tuˬ maˇ heˆ. Noˉaꞈ leh yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ kaꞈ haw loꞈ k'oˍ awˬ baˬ awˬ ca tawˆ nyi la k'o ponˬ tuˬ maˇ heˆ. Haw loꞈ k'oˍ hk'aw chehˇ ve hk'e ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve awˬ hawˉ lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ chehˇ taˍ leh, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ nyi awˬ haˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ ve pa taw Noˉaꞈ leh yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a teꞈ taˍ ve, shu suh kaꞈ yawˇ hui maˇ g'a suh ve chi ve htaꞈ dawˇ nawˇ sheˍ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ yuˬ law k'o kaꞈ Lawˇtaˍ leh yawˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ ve yoˬ. Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˆ htaꞈ G'uiˬsha ciˍ yanˍ piˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Sawˉdonˍ lo chehˇ taˍ ve Lawˇtaˍ ve yehˬ k'a g'a ponˬ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha, Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ ve pa taw, G'uiˬsha mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ nyiˇ g'aˇ k'ai peu leh, Lawˇtaˍ ve yehˬ k'a htaꞈ ca htaiˍ hk'awꞈ tcuh ve, haˉ hpaweh mehˍ oˇ Zawˇraˆ venˇ hk'a gaˬ haˆ k'ai mehˍ, hk'awꞈ nawˉ taˇ hpfuhˆ nyi mehˍ k'oˆ ve G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, Lawˇtaˍ leh yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ tiˉ k'o g'a ponˬ kaꞈ, hk'awꞈ nawˉ awˬ lo cawˬ taˍ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ te ve awˬ chawˇ awˬ paˇ teˇ hpaˍ dawˇ nawˇ leh nyi ma haˍ leh, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ maˇ na leh hpfuhˆ nyi ve Lawˇtaˍ ve awˬ miˇ ma tiˉ k'o aˉ lehꞈ hkuiˉ dawˬ hpehꞈ taˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui teˇ hpaˍ shiˍ taˍ ve, maˇ teh aˉ g'a ve, maˇ baˬ aˉ g'a ve, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ g'a ve chaw teˇ hpaˍ k'o, Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˆ ve hk'awꞈ hk'a peu-eˬ kaꞈ te luˬ te sheˆ ve yoˬ. Lawˇtaˍ leh yawˇ ve yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ g'a ponˬ ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha k'oˆ hkawˇ htaꞈ na leh, G'uiˬsha k'ai tcuh kuiˬ lo k'ai ve pa taw g'a ponˬ taˍ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. K'o ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ g'a ve chaw, G'uiˬsha ceh tiˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve kaꞈ Lawˇtaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Nyiˇ Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 9 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ lonˉ Sawˉluꞈ, yawˇ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ ve yaˇ paˍ Yawˇnaˍtanˍ leh yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ hk'a peu-eˬ, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ, tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Yawˇnaˍtanˍ ve yaˇ paˍ hkui sheh nyiˇ paˆ maˇ hk'eu leh yaꞈ k'aw juˇ maˇ g'a ve Meˍfiˆboˍshehˆ k'oˆ ve teˇ g'aˇ g'a ponˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hk'a peu-eˬ suh peuˬ kaꞈ yawˇ maˇ g'a suh. Jawˇmawˇ Daˍviˆ ve hawˉ yehˬ hk'aw lo chehˇ leh yawˇ geh g'a mui caˇ ve, Sawˉluꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ shu tiˇ pehˍ tuˬ Daˍviˆ chiˇ aꞈ piˇ htaˇ kaꞈ Meˍfiˆboˍshehˆ htaꞈ maˇ chiˇ aꞈ piˇ leh ponˬ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a nyi htaˇ, ponˬ laˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ ponˬ laˇ k'o, hk'a peu-eˬ ponˬ k'ai ve law k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi naˍ beuˬ naˍ haiˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a ponˬ tuˬ awˬ pon lehˬ, ngaˬ hui hpeˆ dawˇ ve, ngaˬ hui coˇ caˇ ve, ngaˬ hui uˉ hkuiꞈ tcuhˉ ve aꞈ kehˉ, ponˬ laˇ g'a shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na leh, G'uiˬsha a loˍ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve ceh tiˉ ngaˬ hui ponˬ k'ai g'a tuˬ ve law. Chi pa taw, chi teˇ hkui tiˉ ngaˬ hui ponˬ laˬ chehˇ ve hk'e le, k'awꞈ caˉ leh a shaꞈ teꞈ taˉ g'a tuˬ, naˍ beuˬ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ponˬ leh a shaꞈ k'awꞈ teꞈ taˉ g'a tuˬ awˬ pon, ponˬ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na leh, G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve hawˉ chehˇ leh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh sheˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, k'awꞈ caˉ leh a shaꞈ teꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, htoꞈ ma k'awꞈ te-o. Naˍ beuˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui ponˬ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ suh tcuh leh k'awꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve chi aˬ htoꞈ ma awˬ pon le. Yaꞈ sheh ngaˬ hui k'ai taˍ ve Chiˇ mvuh 118 awˬ tawehˉ 17 awˬ hk'aw lo, ngaˬ g'a suh tuˬ ve maˇ heˆ. Naˍ beuˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, canˇ paˍ laˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui maˇ g'a suh sheˍ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ponˬ laˇ ve pa taw, ngaˬ g'a teꞈ, yaꞈ hk'aˇ g'a teꞈ chehˇ leh G'uiˬsha te taˍ peuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a k'awꞈ maˍ piˇ tuˬ yoˬ. K'awꞈ teꞈ chehˇ a ve k'oˆ ve chi, maˇ suh leh k'awˉ taˍ ve g'aˆ naˍ beuˬ aꞈ k'awˉ leh teꞈ aˉ ve g'aˆ hk'e le maˇ heˆ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve k'oˆ ve chi G'uiˬsha yawˇ ve dawˇ law kuiˬ cawˬ taˍ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma awˬ pon a shaꞈ teꞈ chehˇ le. Chiˇ mvuh ve shehˍ hpaˇ k'oˆ ve tiˉ k'o, G'uiˬsha te taˍ peuˬ ve kanˉ awˬ lawn shu htaꞈ k'aoˍ maˍ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, 64 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ 9 awˬ hk'aw lo, Yawˇ hui hk'a peu-eˬ kawˆ jaˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui dawˇ nyi leh shu htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve htaꞈ nyi leh shu htaꞈ g'a k'oˆ maˍ piˇ tuˬ ve, 71 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ tawehˉ 16 awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve kanˇ paˆ htaꞈ ngaˬ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ daꞈ jaˇ ve awˬ lawn ngaˬ shu htaꞈ k'aoˍ maˍ piˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha te laˇ peuˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ lawn shu htaꞈ k'aoˍ maˍ piˇ tuˬ ve, 73 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ tawehˉ 23 awˬ hk'aw lo, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ lehˬ G'uiˬsha awˬ paˇ lo, awˬ paˇ neˇ lo g'a chehˇ ve pa taw, hk'aˬ ma daꞈ jaˇ ve le. Yawˇ awˬ hk'aw lo ponˬ kuiˬ htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ leh, yawˇ te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ ngaˬ shu htaꞈ k'aoˍ maˍ piˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha uˉ peunˍ ve, G'uiˬsha haꞈ shaˉ ve, G'uiˬsha hkawˇ na ve awˬ hawˉ lo chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha te laˇ ve anˇ tuˬ uiˍ ve daꞈ jaˇ ve g'a ponˬ ve awˬ pon, G'uiˬsha ve awˬ lawn shu htaꞈ k'aoˍ maˍ piˇ tuˬ ve chi, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve kanˉ hpehꞈ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ naˬ beuˬ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ lehˬ G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Naˬ beuˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ shoˍ shaꞈ pui taˆ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve, G'uiˬsha te ve kanˉ hk'a peu-eˬ ve awˬ leh meuˇ lehˬ, daꞈ jaˇ ve htaꞈ hpehꞈ la tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ law puiˉ tuˬ loˍ ve, daꞈ jaˇ ve oˇ ve gaˬ la htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui nyi ma yeˬ tuˬ loˍ ve, awˬ lawn k'o G'uiˬsha ve laꞈ sheh lehˬ awˬ hk'awꞈ nawˉ ma lehˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh lo laˬ leh ga laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon, awˬ yanˇ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ dawˇ law leh nyi ma yeˬ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ taw teˇ taw lehˬ, G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui nyi ma hk'aˬ hk'e te taˍ leh a shaꞈ k'awꞈ caˉ teꞈ chehˇ-oˬ. Suh paˍ suh-oˬ, hpeˆ dawˇ paˍ hpeˆ dawˇ chehˇ-oˬ, suh paˍ suh-oˬ, ngaˬ hui teꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi hk'aˬ hk'e te leh nyi ma taˍ leh ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ le. Noˉaꞈ lehˬ, miˬguiˬ htaꞈ iˉ kaˆ htoꞈ piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a ponˬ leh k'awˇ aˉ taˍ ve, a shaꞈ teꞈ tuˬ k'awˇ aˉ taˍ ve chaw hpehꞈ ve chaw, yawˇ htaꞈ cuˇ leh miˬguiˬ chaw ceuˬ chaw hk'euˇ teˇ hpaˍ maˇ maˇ k'awꞈ cawˬ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ ve pa taw, Noˉaꞈ ve yaˇ teˇ caˇ te leh miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ pehˬ maˇ la ve awˬ lawn, Liꞈ hpu hk'aw g'aw nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ Lawˇtaˍ htaꞈ Sawˉdonˍ venˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ponˬ piˇ ve pa taw, yawˇ awˬ miˇ ma maˇ cawˬ htawˇ, yawˇ ve yaˇ miˇ htaꞈ cuˇ leh Mawˇbaˆ chaw leh Aˍmawˇniˆ chaw, Aˍmoˍ chaw, chaw ceuˬ k'awꞈ cawˬ la taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve tiˉ k'o maˇ heˆ. K'o Meˍfiˆboˍshehˆ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o, yawˇ awˬ hkui k'awꞈ paˍ hpehꞈ leh, Sawˉluꞈ ve awˬ hk'eun hk'aw lo teˇ g'aˇ tiˉ yawˇ k'awˇ taˍ ve htawˇ, teˇ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo ceh, yawˇ a shaꞈ g'a teꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a k'awꞈ caˉ teꞈ k'ai ve awˬ yanˇ, cawˬ taˍ sheˍ ve awˬ yanˇ chi teˇ hpaˍ chaw, Meˍfiˆboˍshehˆ hk'a shuˍ shuˍ teˇ chiˉ kaꞈ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ leh awˬ bon maˇ cawˬ cawehˬ ve awˬ hk'aw lo ceh, a shaꞈ teꞈ k'ai ve k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ tuˬ le. Chi pa taw yaꞈ nyi chi hk'e le ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai htaˇ, awˬ bon cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Maˍkuˆ liꞈ ka naˆ ve 2 ka naˆ 1 te leh 12 awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn teˇ maˬ htaꞈ nyi ma hk'aw keu leh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ-a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la leh bon maˍ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hkui sheh laꞈ sheh suh taˍ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ chaw awˇ g'aˇ taˆ leh laˬ ve, yehˬ miˉ hpeꞈ aꞈ loꞈ la ve loꞈ la maˇ gaˬ, yehˬ miˉ ehˉ aꞈ k'aiˉ nyi g'aꞈ loꞈ la maˇ gaˬ. Chi pa taw yehˬ jaˇ lo taˆ leh mvuhˇ hpe lo beh ve hpaˆ pawˍ leh, zuhꞈ hpui htaꞈ mawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'uˇ suhˍ lo hpehˇ ce piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, chaw chi teˇ hpaˍ ve yonˍ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, chaw naˬ oˇ ve htaꞈ nawˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. K'o nawˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve k'oˆ ve Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ beu ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ leh meuˇ venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve k'oˆ ve daꞈ laˇ. Tuˇ loˬ, nawˬ zuhꞈ hpui taˆ leh k'ai loˬ k'oˆ leh, chaw chi chi yawˇ zuhꞈ kuiˬ aꞈ taˆ leh, zuhꞈ hpui taˆ leh, yaꞈ k'aw k'awꞈ juˇ tawˆ e ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw chi teˇ g'aˇ na e la ve k'oˆ ve chi, daꞈ la ve k'oˆ ve chi, yawˇ yonˍ jaˇ ve pa taw maˇ heˆ. Hkui sheh kaꞈ laꞈ sheh suh ve yawˇ teˇ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a ve, awˬ tawˇ nehˉ kaꞈ a yawˬ g'a ve te k'oˆ k'o le. Yaꞈ hk'aˇ chaw awˇ g'aˇ cawˬ ve, chi ve awˇ g'aˇ lehˬ chaw chi ve aꞈ nyi leh ha k'aˉ ve, ga piˇ gaˇ ve, saˍ laꞈ g'oˍ te maˇ g'a ve Yeˍsuˆ te g'a ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ ve chi ve awˇ g'aˇ. Chi pa taw, yawˇ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ maˇ heˆ, yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ kaꞈ maˇ heˆ, yawˇ shiˍ daꞈ meuˇ daꞈ ve kaꞈ maˇ heˆ, yawˇ a caˉ daꞈ ve chaw kaꞈ maˇ heˆ ve htawˇ kaꞈ, chaw chi awˇ g'aˇ lehˬ, chaw chi hpaˇ ve zuhꞈ hpui htaꞈ taˆ leh Yeˍsuˆ geh k'ai ve, ga laˇ g'aˇ paˍ geh hk'a gaˬ shiˍ k'ai piˇ ve, yehˬ miˉ tawˍ piˇ ve k'ai maˇ gaˬ. Chi pa taw yehˬ miˉ ehˉ k'awꞈ caw k'ai ve, yehˬ miˉ ehˉ tawˍ piˇ ve k'ai maˇ gaˬ. Yehˬ hk'oˆ k'awꞈ taˆ leh hpaˆ ce leh hk'a gaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hpehˇ ce piˇ ve yoˬ. Oˇ k'o, chaw chi teˇ g'aˇ na e la ve chaw a shu htaꞈ pa taw le k'oˆ k'o, yawˇ htaꞈ taˆ k'ai piˇ ve chaw awˇ g'aˇ pa taw yoˬ. Chaw chi ve awˇ g'aˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te g'a ve k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ ve hk'e le. A shu yawˇ awˬ to awˬ pon kaꞈ maˇ ca ve, shu awˬ pon kaꞈ dawˇ nyi piˇ puiˉ ve chaw, maˇ k'oˆ k'o luˬ tanˇ shaˍ ve nyi ma, chaw tehˬ chaw na ve nyi ma, chaw hkawˇ nawˇ ve nyi ma, humanity le, chaw yaˇ tehˬ tehˬ ve nyi ma yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. K'o yaꞈ nyi chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve loˍ le k'o, chaw tehˬ chaw na ve nyi ma loˍ ve, luˬ tanˇ shaˍ leh စိတ်ဓာတ်, chaw yaˇ ve nyi ma loˍ ve. Naˬ jaˇ-oˬ, maˇ hpehꞈ-oˬ, mvuhˇ haw shaˉ g'awˬ tuˬ maˇ cawˬ, awˬ suhˍ jeˬ ciˉ pehꞈ laˇ k'oˆ kaꞈ, awˬ suhˍ jeˬ maˇ piˇ g'a ve. Aˉ hk'aw lo chehˇ leh naˆ tsuhˇ gu maˇ hpehꞈ, naˆ tsuhˇ yehˬ lo ciˉ zuhꞈ tcuh laˇ k'oˆ kaꞈ, naˆ tsuhˇ yehˬ shiˉ yoˬ yehˬ miˉ hoˆ tiꞈ laˇ ve. Chi pa taw awˬ baˬ mvuhˇ miˬ ca ceh chaw oˇ ca g'aˇ va shu ga laˇ shu ga laˇ k'oˆ kaꞈ, hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ ga laˇ kaꞈ nu taˇ ga laˇ, nu ga laˇ tuˬ maˇ loˍ. Ngaˬ hk'aˇ ngaˬ hui te g'a ve, chaw ngaw maˇ te ve chaw teˇ hpaˍ pa taw yaꞈ nyi chaw maˇ maˇ g'a suh chehˇ ve hk'e le. Chaw ngaw te ve chaw teˇ hpaˍ k'o, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'oˆ ve maˇ cawˬ. Chaw ngaw te ve chaw chi a, chaw suh k'o teˇ g'aˇ, chaw suh k'o taˆ ve kanˉ teˇ hkeh, chaw teˇ g'aˇ tiˉ taˆ ve yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve kaꞈ taˆ paˍ maˇ cawˬ chi, oˇ ve kaꞈ taˆ paˍ maˇ cawˬ, haˉ keu haˉ keu a toˆ htaꞈ toˆ teˇ htaꞈ toˆ taˆ leh, oˇ chaw tuˬ ku lo yuˬ k'oˍ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ nyi le mawˬ chehˇ ve. Oˇ k'o chaw chiˇ baˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'aˬ hk'e maˇ k'awꞈ hpehꞈ le. Ngaˬ awˉ lawˉ peu laˬ kaꞈ oˇ hk'awꞈ nawˉ teˇ g'aˇ la leh hehꞈ hpfuhꞈ awˬ shehˉ hehꞈ ngaˬ shehˉ hehꞈ hkawꞈ shehˉ piˇ la k'o, oˇ ve awˉ lawˉ peu te baˬ leh hk'e te teh leh teˇ nyi nyi gaˬ ve pa taw awˬ g'uiˬ kaꞈ tawˆ la-oˬ k'oˆ ve, chaw maˇ g'a chiˇ baˬ sheˍ. Chaw ngaw maˇ te ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ htaˇ, chaw ngaw te ve, yaꞈ nyi maˇ hkawˇ k'o စေတနာ့ဝန်ထမ်း, volunteer, shu awˬ pon ga piˇ te piˇ puiˉ ve chaw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ htaˇ chi teˇ maˬ te tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ tuˬ laꞈ sheh loˍ jaˇ ve yoˬ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh lo k'ai leh, tawˇ yaw piˇ tuˬ loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ga piˇ tuˬ ve hkui sheh loˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ taˉ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, chi hk'e le ngaˬ hui maˇ te leh hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ ve le. Mehˆ shiˍ mawˬ ve kaꞈ maˇ mawˬ ve hk'e le, naˍ paw kaˇ ve kaꞈ maˇ kaˇ ve hk'e, shiˍ ve kaꞈ maˇ shiˍ hk'e te chehˇ, chaw ngaw te ve nyi ma maˇ heˆ chi ve, chaw ngaw maˇ te ve nyi ma hpehꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve nyi ma hk'aw စေတနာ့ဝန်ထမ်း, volunteer, ကိုယ်ကျိုးစွန့်ဝန်ထမ်း, a shu yawˇ awˬ pon maˇ ca ve kanˉ te ve teˇ maˬ cawˬ tuˬ loˍ. Ngaˬ hui ma mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw chehˇ ve ma chaw teˇ hpaˍ chi ve nyi ma pfuhˇ jaˇ te jaˇ, chaw suh ku g'awˆ tuˬ ve, chaw suh ku g'awˆ taˆ ve, chaw suh ga piˇ ve, te jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve ha lehˬ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ te tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ g'a ve, te maˇ g'a-o ve hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ngaˬ hui ve bon kanˉ shiˉ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ, awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo lehˬ ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ leh, loˍ ve chaw teˇ hpaˍ geh k'ai tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh lo htiˆ teh ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui haꞈ shaˉ leh shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ chehˇ ve aꞈ kehˉ loˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ geh lo ngaˬ hui k'ai leh ga piˇ tuˬ ve chi awˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a teꞈ chehˇ k'ai tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo cawˬ cawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui g'a suh tuˬ maˇ heˆ. G'a teꞈ chehˇ leh G'uiˬsha ve daꞈ ve awˬ lawn shu htaꞈ g'a k'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ htaˇ, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ g'a suh sheˍ ve awˬ pon a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve yoˬ. Hpeˆ dawˇ caˍ leh maˇ heˆ awˬ, G'uiˬsha teꞈ chehˇ tcuh laˇ pa taw G'uiˬsha chiˇ mvuh. Yaꞈ taw a shaꞈ teꞈ chehˇ ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma awˬ pon le, G'uiˬsha te taˍ ve, G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ lawn shu htaꞈ hto piˇ g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Chi pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ taˉ tuˬ ve awˬ yanˇ hk'aˬ mo naˍ maˇ shiˍ htawˇ, awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te chehˇ cawˇ ve awˬ, chaw htaꞈ ha k'aˉ leh chaw htaꞈ ga piˇ leh shu awˬ pon awˬ bon cawˬ ve kanˉ htaꞈ te puiˉ ve nyi ma shiˍ cawˬ la tuˬ loˍ ve, hk'a peu-eˬ peu-eˬ te maˇ g'a kaꞈ, te g'a ve chaw teˇ hpaˍ te leh te g'a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. 2012 hk'awꞈ, April ha pa hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw guiˇ toˇ ve shu aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpaw lonˉ teˇ maˬ te tawˆ taˍ ve, Titanic tehꞈ meh ve yoˬ. Chaw 2800 g'aˇ hpaˆ ciˇ ve awˬ hk'aw lo le, North Atlantic Ocean tehꞈ k'oˆ ve, Atlantic laˇ tsuhˇ laˇ shaˆ g'uiˬ ve awˬ na hpawˇ teˇ taw lo yoˬ. Tawˆ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ dawˇ maˇ gaˇ mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve Atlantic k'oˆ chi, oˇ a ngeu hk'aw peh jaˇ ve awˬ hawˉ cawˬ pa taw, a ngeu hk'aw diˬ lonˉ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ hk'aw teuˇ chiˇ ve maˇ mawˬ leh caˇ htiˍ heuˆ a leh pfuhˇ e ve, paiˍ ve hpfuhˇ e ve laꞈ haˉ pfuhˇ e ve maˇ heˆ, a meuˇ meuˇ te hpfuhˇ e pa taw, ga laˇ tuˬ awˬ pon aˬ miˍ mvuhˇ hk'awˇ aˬ miˍ g'euˆ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ bawˆ leh haˉ ga laˇ-oˆ mehˍ, haˉ ga laˇ-oˆ mehˍ k'oˆ leh kuˬ ve. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, oˇ ve htaꞈ mawˬ ve G'uiˬsha hpawˇ shehˆ hkeh cawˬ taˍ ve yoˬ. Teˇ hkeh lehˬ, Titanic htaꞈ maˇ vuiˇ ve suhˍ laˆ hk'e ceh vuiˇ ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo, laˇ tsuhˇ g'uiˬ ve g'uiˬ hpuiˇ htaꞈ g'aꞈ hpeh chehˇ ve naˉ, teˇ yanˇ meuˬ ve naˉ, awˬ hk'aˇ maˇ ca ve awˬ hk'aw lo te chehˇ, hk'aw hkaˆ chehˇ ve Samson tehꞈ meh ve haw loꞈ k'awꞈ lonˉ teˇ hkeh hpehꞈ ve yoˬ. Mawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ hk'awˇ duˬ-e te leh bawˆ taˇ, pehˇ te bawˆ taˇ leh haˆ ga la k'oˆ ve mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui awˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ ve g'uiˬ hpuiˇ aꞈ hk'aw hkaˆ chehˇ ve pa taw, yawˇ hui hk'aw te ve chi shu shiˍ la dawˇ leh, oˇ yawˇ hk'aˇ yawˇ hpehꞈ ve ngaˬ maˇ caˉ daꞈ tehꞈ k'oˆ leh maˇ ca ga-e ceˇ. Nyiˇ hkeh teˇ hkeh yoˬ law k'o, California meh ve, yawˇ kaꞈ chaw chiˇ aꞈ leh te toˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpawˇ lonˉ teˇ hkeh hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ kaꞈ k'awꞈ k'ai maˇ gaˬ. Awˬ lawn k'o, laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw lo ve oˇ miˬguiˬ awˬ na teˇ taw lo ve a ngeu hk'aw lonˉ teˇ hpaˍ a ngeu deuˬ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ loꞈ la chehˇ pa taw, jaw maˇ g'a leh k'ai maˇ gaˬ leh yawˇ kaꞈ oˇ kaˬ lo jehˇ a ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw, k'awꞈ k'ai-a k'o kaꞈ yawˇ a ngeu deuˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ hteꞈ k'awꞈ hteꞈ k'o yawˇ k'awꞈ hpfuhˆ leh yawˇ kaꞈ k'awꞈ luˬ e la ve aꞈ hkiˉ leh, mehˆ kaꞈ maˇ mawˬ ve pa taw, aˬ meuꞈ shawˉ pawˍ naꞈ k'ai k'o leh yawˇ hui oˇ teˇ haˉ oˇ kaˬ lo ceh jehˇ leh maˇ ga piˇ leh zuhꞈ aˉ ve k'oˆ ve chi, California k'oˆ ve haw loꞈ k'oˍ lonˉ G'uiˬsha hpawˇ lonˉ teˇ hkeh hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, shehˆ hkeh teˇ hkeh awˬ, Titanic ve G'uiˬsha hpawˇ lonˉ chi ve leh, 58 laˆ hk'e vuiˇ kuiˬ lo chehˇ taˍ ve Carpathia tehꞈ meh ve G'uiˬsha hpawˇ lonˉ teˇ hkeh hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ miˍ venˇ bawˆ laˇ ve, mvuhˇ hk'awˇ bawˆ taˆ laˇ ve yawˇ hui maˇ mawˬ. 58 laˆ gaˬ ve pa taw, yaꞈ hk'aˇ, tawˇ yaw daꞈ ve awˬ hkawˇ awˬ hk'aw, radio awˬ hkawˇ hk'aw lo, mvuhˇ awˬ hkawˇ hk'aw lo g'a kaˇ ve, G'uiˬsha hpawˇ lonˉ hpfuhˆ mehˍ haˉ ga la mehˍ haˉ te la mehˍ haˉ hteh k'awꞈ la mehˍ k'oˆ ve hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, hk'aˬ hpawˇ lo naˍ fuiˍ maˇ g'a ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, shu htaꞈ ga piˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha hpawˇ g'aꞈ paˍ chi awˬ, oˇ teˇ co e G'uiˬsha hpawˇ chi awˬ caꞈ yehˇ ve mehˆ, naˍ maˇ yehˇ ve mehˆ, haˉ pui shiˉ g'uiˬ yehˇ pa taw, haˉ pui shiˉ g'uiˬ htaꞈ hk'a biˇ k'awꞈ keu leh, aˬ miˍ hk'a awˬ g'aˇ hk'a biˇ te awˬ g'aˇ hk'a biˇ keu leh, yawˇ kaꞈ chi ve a ngeu hk'aw diˬ a ngeu hk'aw teˇ hpaˍ peh jaˇ ve awˬ kaˬ lo g'aˇ hteꞈ bvuhˇ k'ai leh, k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ paˇ lo gaˬ leh ca hteh k'awꞈ piˇ ve aˬ, 705 g'aˇ hk'a gaˬ yawˇ lehˬ, Carpathia meh ve haw loꞈ k'oˍ lonˉ G'uiˬsha hpawˇ lonˉ teˇ hkeh chi hteh k'awꞈ piˇ taˇ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Titanic iˉ kaˆ hk'aw tuˬ loꞈ e te leh, chaw teˇ hpaˍ kuˬ hk'aˇ leh g'aˇ hteꞈ hpeˆ dawˇ leh, g'aˇ peu kuiˬ g'aꞈ ca chehˇ ve awˬ hk'aw lo, a shaꞈ g'a teꞈ aˉ tuˬ awˬ pon hpeˆ dawˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi Samson tehꞈ k'oˆ ve a shu yawˇ awˬ pon ceh dawˇ nyi leh, ngaˬ maˇ caˉ daꞈ, ngaˬ te ve shu shiˍ la k'oˆ ve awˬ hk'aw lo maˇ caˉ daꞈ ve hk'e le ngaˬ hui te chehˇ tuˬ ve laˇ. California k'oˆ ve haw loꞈ k'oˍ lonˉ teˇ hkeh hk'a shuˍ ehˍ, aˬ moˍ a yehˉ ca te piˇ, a yawˇ ca te piˇ k'o, ngaˬ g'a piˇ tuˬ ve, ngaˬ g'a shonˇ tuˬ ve, ngaˬ g'a peuˬ tuˬ ve maˇ jaˇ k'oˆ leh, maˇ k'a k'ai te chehˇ tuˬ ve laˇ. A shu yawˇ awˬ pon kaꞈ maˇ ca ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ, shu ve a shaꞈ g'a ponˬ tuˬ lehˬ, g'a te cawˇ ve yoˬ tehꞈ dawˇ ve Carpathia tehꞈ meh ve G'uiˬsha hpawˇ lonˉ teˇ hkeh hk'e le, hkeuꞈ ve haˍ ve hk'a peuˬ htaꞈ hkanˍ yuˬ leh, k'ai leh ca hteh k'awꞈ piˇ tuˬ ve laˇ. Ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ taˉ tuˬ ve awˬ yanˇ teˇ taw awˬ hk'aw lo, hk'aˬ hk'e ve kanˉ htaꞈ te tuˬ ve k'oˆ chaw ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui g'a dawˇ cheˇ leh g'a leuˆ yuˬ tuˬ ve. Chi pa taw chaw tehˬ chaw na ve nyi ma htaꞈ ngaˬ hui yuˬ a laˇ. Chaw ngaw maˇ te ve nyi ma htaꞈ ngaˬ hui veuꞈ deh laˇ, ngaˬ hui g'a leuˆ yuˬ tuˬ ve yoˬ. A shaꞈ g'a teꞈ chehˇ tuˬ awˬ pon, a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ a yeˇ uiˍ ve hk'e le, k'awꞈ caˉ leh teꞈ k'ai ve kaꞈ awˬ bon cawˬ leh tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e le, ponˬ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha chiˇ mvuh ve, ponˬ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha ve awˬ lawn shu htaꞈ hto ve leh, ponˬ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh shu htaꞈ ga piˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ, ngaˬ hui lehˬ awˬ nyi awˬ haˉ chi htaꞈ ponˬ k'ai leh, daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai g'a ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ nyi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ.